Бэйэм үөлээннэхтэрбэр уонна бэйэм бу көлүөнэбэр баҕарыам этэ уһун дьоллоох олоҕу, 100 саастарын туолан, 100 саастарын сүһүөхтэрэ үрдүгэр хаама сылдьалларыгар, этэҥҥэ буолалларыгар уонна оҕолоругар, сиэттэригэр, хос сиэттэригэр куруук сүбэ-ама, тыл-өс, тирэх буола олороллоругар. Үрүн туна ыһыахтарынан манна кэлбит дьоннорбутун ис ис итиитик истиннэгэ эрдэлиибин. Наһаа үчүгэй ыһыахха сырыттыбыт. Барыта этэҥҥэ ааста. Оннук үчүгэй ыһыаҕы ветераннарга диэн өрүү бурдук аны тэнийэ сылдьаргытыгар баҕарабын. Олохпутугар дьолу, уһун, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Бу сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолла. Онон ото бу тэрээһини тэрийбит улууспут баһылыгар Тихонов Дмитрий Ивановичка, бары көмөлөспүт социальнай управление үлэһиттэригэр, оройуоннааҕы ветеран советыгар, олохтоох бу Чүүйэ дьаһалтатыгар, кинилэр бары үлэһиттэригэр биһиги истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Тыйыс бары бу тэрийбит салайааччыларга, тэрийээччилэргэ барыларыгар барҕа махтал. Сүрдээх элбэх нэһилиэк аайыттан представителлэр боҕолор кэлбиттэр. Бары үөрүү-көтүү, сүрдээх сырдык, ыраас халлаан буолбутунан санаалара, сүргэлэрэ көтөҕүллэн кэлбитинэн биһиги эмиэ сүрдээҕин үөрэбит, көтөбүт. Сэрии сылын оҕолоро барахсаттар, тыыл ветераннара барахсаттар бу үөрүүлэрэ билэр дьоннорун көрсөннөр үөрэн-көтөн бүгүн ыллаан-туойан бэйэ-бэйэлэрин кытта эҕэрдэлэһэн барар күннэрэ үүннэ. Өссө төгүл эһигитини үрүн тунах ыһыаҕынан итиитик истинник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун.